Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 1:30 wa katatũ wa matukũ 24 mwei wa 7 mwakanĩ wa 2024. Nĩ na ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndindolo kũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Neenany'a naitũ nambanĩ ya 23915, kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, na aa nĩ amwe ma maũvoo tũndũ tũkũmbanĩsye ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President Ruto kwolota memba 10 ma nzama ya maminista mevo ana ma ODM. Ngavana Wavinya na mũnini wake Mwangangi kwasya nĩ ĩanĩe ODM yĩithũkũma na Kenya Kwanza. Aandĩki ma maũvoo kũatĩanĩa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o maileana na kũũmĩw'a me wĩanĩ woo. Na Manas kauntinĩ ya Masakũ kũvyaĩa itheka mũkomo ĩtina wa kwĩw'ana na ngavana Wavinya. Vilingi wa maũvoo. Na twambĩlĩlya, President William Ruto nĩwatangaasa maminista angĩ 10 ũmũnthĩ, vala katĩ wa aa ana nĩ ma ODM, ateti, ayumbe na anyanya ma vakuvĩ ma ndongoi ya ODM Raila Odinga. Kũnyuvwa kwa maminista aa ma ODM kwĩvingũa chapter kyeũ kya ũnĩ wa ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio, ĩla oyu yĩatĩwe nyaĩĩkanĩte vyũ. Kuma Ũkamba, Doctor Alfred Mutua nĩwasyoka ĩngĩ nzamanĩ ĩĩ nzaũ savalĩ ya kelĩ ta minista wa Labour. Benjamin Mwaka nĩwaendee na ũtũmbanĩsya maũvoo asu, nĩtwĩthĩwa tũũnengeleelya mavika vaa kwitũ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti na mũnini wake Francis Mwangangi nĩmaweta mo ta kyama kya Wiper ta eanĩe nĩ ĩtambya ya kyama kya ODM kũthũkũma na silikalĩ ya Kenya Kwanza, na nĩmeyũmbanĩtye kwĩtha ngalĩkonĩ ya ũlei. Aya nĩmamenda Akenya na mbaĩ ya Akamba yonthe kũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nginya 11 2027. Maineenea sokonĩ wa Katangi kavindanĩ ka ũvingũa kwĩkĩwa lami kwa lelũ wa Katangi kũthi Kĩthimanĩ, nĩmamũweta Raila ta mũndũ ũte na mũũngamo. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Ndongoi ithi ineenea sokonĩ wa Katangi ata nĩsyatũla mũtĩ ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga kwa kĩla siũwetete kĩvũthya kwĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩ kwondũ wa kwĩtĩkĩla kũthũkũma na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Na mimi nimwambie Mheshimiwa Raila, sisi hatuna shida, umeamua, sisi tunakuheshimu, na kwa sababu ile heshima sisi tumekuheshimu, tumesema hakuna shida, wewe endelea, sisi watu wa Machakos hatuna shida. Kalonzo amekusupport hiyo miaka yote, it is well, it is well with us. Kuna sababu kwa nini hajawahi kuwa rais wa Kenya. Na ile sababu hajawahi kuwa rais wa Kenya nitawaambia leo. Yeye, ile serikali inaanguka, inakwisha, wanga anakimbia, anaenda kuingia huko. Alafu ile maneno inaitwa incumbency. Kama saa hii tuseme uko kwa serikali, unaserve serikali na watu hawataki hiyo serikali, wewe unaenda kuingia kwa kisiasa, unakwisha. Na sisi tunawaambia, tumeona wale wanamfuata, tumeona vile wamekuwa wakitusi Kalonzo. Kalonzo amekuwa na yeye, na sisi tumekuwa nyuma ya Kalonzo, tukakuwa na Raila zaidi ya miaka 15. Na sisi tunashangaa saa hii kwa sababu wamepewa nyadhifa za uwaziri, ati wanaona ni kama wamesalimia Mungu. Tunasema Kalonzo aheshimiwe. Ngavana Wavinya Ndeti eweta mo ta kyama kya Wiper nĩeanĩe nĩ ĩtambya ya ODM kũlika silikalĩnĩ, na nĩmeyũmbanĩtye kwĩkala ngalĩko ya ũlei. Mimi nasema sisi kama chama ya Wiper hatuna shida ya kubaki na wale wengine tukiwa opposition. Because kwa serikali lazima kuwe opposition na serikali, na zote zikiwa mbili ni kule kucheckmate, ile kuchekiana. Huyu kama anafanya vibaya anaambiwa hapana, hatuoni vile unafanya ni vizuri. Yeah? These are two irons, the opposition and the government are two irons that sharpen each other. And if they'll sharpen each other for the benefit of the people of Kenya. Sisi kama county government hatuna shida. Pia we work very well with the national government. Tunaelewana? Lazima tufanye kazi vizuri ndio watu wetu waweze kusaidika. Aya nĩmamenda Akenya o vamwe na mbaĩ ya Mũkamba kũmũkwata mbau Kalonzo Musyoka nginya ĩlevenĩ ya 2027, kũu maiweta Raila kũthũkũma na silikalĩ ta ate ũndũ mũeni vala maĩ, na kũmũweta Odinga ta mũtongoi ũte mũũngamo. Nĩmũũngame ĩtina wa Kalonzo Musyoka. Inyw'ĩ mwĩ maũ? Mwĩ maũ? Mwĩ maũ? Kamũsyĩ ketawa kakekata. Nĩmwenda athi mbaka ĩlevenĩ. Aema tũmũkũthĩĩe va? Tũmũkũthĩĩe vau, ti sawa? Nĩmũũngama nake. Ithyĩ tũi na thĩna. Sisi hatuna shida. Kalonzo is the next president in Jesus' name in the coming election. Na sisi hatuangalii nyuma. Kalonzo ako na Wakenya. Sasa ile watu unaona watoto wetu vile wanauliwa. Alafu wale watu wanaowaua, wewe unakimbia unaenda kuingia huko ndani. Alafu watu wako unawatuma kutusi Kalonzo. Wale wajumbe walipiga kura yes. Na wanatoka eneo hili la Ukambani and generally in Kenya, siasa yao naona mimi imekwisha. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Katangi Yatta kauntinĩ ya Masakũ. Nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba ũsyokethya ĩtina vanini, President William Ruto nĩwatangaasa maminista angĩ 10 ũmũnthĩ, vala katĩ wa aa ana nĩ ma ODM, ateti, ayumbe na anyanya ma vakuvĩ ma ndongoi ya ODM Raila Odinga. Kũnyuvwa kwa maminista aa ma ODM kwĩvingũa chapter kyeũ kya ũnĩ wa ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio, ĩla oyu yatiwa ĩnyaĩĩkanĩte vyũ. Kuma Ũkamba, Doctor Alfred Mutua nĩwasyoka ĩngĩ nzamanĩ nzaũ savalĩ ya kelĩ ta minista wa Labour. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Nĩ ũtheinĩ yu, ĩĩ nĩ silikalĩ ya ngwatanĩo. President William Ruto nĩwamalĩtye silikalĩnĩ ateti ma ODM na anyanya ma Raila Odinga. Myathanĩ ĩmbya ya maminista ĩla watangaasa kwĩ ũmũnthĩ, maminista aa 10 ma Ruto ala watangaasa kwĩ ũmũnthĩ, mwene kĩvĩla wa ODM, mũyumbe mwolote John Mbadi, nĩwe minista mweũ wa kĩnandũ, mũnini wa mũtongoi wa ODM. Ngavana wa tene wa kaunti ya Mombasa, Ali Hassan Joho, nĩwe minista mweũ wa wĩnzi wa mavia ma lato na ũthwii wa ũkanganĩ, vala mũnini wa mũtongoi nthĩnĩ wa kyama kĩĩ kya ODM, ngavana wa tene wa kaunti ya Kakamega, Wycliffe Ambetsa Oparanya, yu nĩwe minista mweũ mũvĩanĩ wa ikundi na masako, nake ndongoi ya ala anini mbungenĩ, mũyumbe wa Unguja, Opiyo Wandayi, nĩwe minista mweũ wa mwaki, yani energy. I have now forwarded the name of John Mbadi Ng'ong'o to the Ministry of National Treasury and Economic Planning, the Honorable James Opiyo Wandayi, Ministry of Energy and Petroleum, the Honorable Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs, the Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya, Ministry of Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprise Development. Ĩtambya yĩĩ ya President ya kũlikya atongoi ma ũlei silikalĩnĩ yake ta maminista ayĩtetea mũno kwĩthĩwa yĩna kĩeleelo kya kũete vamwe ngwatanĩo na silikalĩ yĩna ũmwe, no kana kũĩkĩĩthya ũthũkũmi wa silikalĩ nĩwaĩla kĩla kona ya nthĩ. I commend the leadership of diverse organizations, both in public and private sectors, including political parties, for their encouraging response to my outreach to consult on forming a broad-based government. Their willingness to set aside partisan positions and interests in order to join a visionary partnership for the radical transformation of Kenya is a historic gesture of their patriotism. Kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ũlei minista wa ũtalii na nyamũ sya ithekanĩ, Ndakĩtalĩ Alfred Mutua, nĩwasyoka ĩngĩ nzamanĩ ya maminista ya President William Ruto, savalĩ ta minista wa Labour. Mũkamba w'oka oyu nzamanĩ ĩĩ ya maminista. The Honorable Doctor Alfred Nganga Mutua, Ministry of Labour and Social Protection. Angĩ ala manaĩ nzamanĩ mbĩtu na matũngwa nĩ President William Ruto wĩanĩ nĩ vamwe na Mwandu Rebecca Miano, ũla nĩ minista mweũ wa ũtalii. Ũla ĩ mũnene wa mĩao Justin Muturi, yu nĩwe minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ. Salim Mvurya nĩwe wolotwa kũtw'ĩka minista mweũ wa ũtandĩthya, vala nake Onesmus Kipchumba Murkomen watw'ĩkĩthw'a minista mweũ wa mũika na mathaũ. Nzama ĩĩ ya maminista yu yatialya mwanya ũmwe wa minista, na ũla wa mũnene wa mĩao yĩanĩe o ta tene. I am still working on the other pending nominees, and I will be announcing them shortly. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ĩtambya ya President William Ruto ya ũnyuva nzama ĩngĩ ya maminista nĩyakosowa vanene nĩ amũika na ene nthĩ kaũndĩnĩ ya Masaku. Kĩla maweta nĩ kana vayĩthĩwa na ũalyũku nthĩnĩ wa ũthũkũmi kumana na matambya aa, kwĩthĩwa aingĩ ma maminista matũngĩwa wĩanĩ nĩ maũndũ moo ti malũngalu, na nĩ wonany'o wa kana nzama ĩno ĩsakũĩtwe mĩsinginĩ ya kĩũteti. Ĩngĩ nĩmaelesya kĩmako kyoo nĩ kwona atongoi kuma kyamanĩ kya ODM manewa mwanya wa maminista ũvathũkanu na ũndũ methĩĩtwe maiweta na ĩlembeta ya Ũkamba kũkwata mwanya o ũmwe. Boni Mutisya nũkũtũelesya. O na kwĩthĩwa President William Ruto aendee na ũmantha matambya ma kũlũnga ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya, o tondũ wĩthĩĩtwe aineena nthĩnĩ wa maũneeni make kĩvathũkany'o, ene nthĩ aya makosoa vanene ĩtambya yĩla yooswa ũmũnthĩ. Maweta kana kũvĩndũany'a kwa maminista na kũmekĩa mĩvĩanĩ ĩngĩ kĩvathũkany'o tikw'o kũmina mathĩna aya, na ala weethĩwa ayolota ve amwe mate na mĩsingi myaĩlu. Ũu wa ũthaũkĩa akili. Nũndũ yu kĩla tĩ insist eke, ndanesa ĩka. Atũnge ala mena me nthĩnĩ ya silikalĩ mena corruption. No mo watũnga silikalĩnĩ. Yu ĩla tĩandamanĩa kyaũ? Tĩandamanĩa aumye, appoint andũ eũ, matonya ũtethya ene nthĩ, andũ mate anasiasa, lakini atũnge anasiasa. Which means, Ruto aendeea na ũmantha bado kĩvĩla kya 2032, 2027. Nũndũ Ruto atũngĩa cabinet ya anasiasa. Ndanaete atongoi. Mũkũtũmenyete syĩ mwanasiasa, emantha kula sya North East, sya Rift Valley. Amba ũke wĩsye Murkomen, nĩwe woka wamũnenga kĩvĩla kyu. Twamba ũsye Murkomen tũnoonie we ona media yũngama akasya, ona akavutwa wĩa nĩwekĩaa saa ya milioni ne siana nthĩnĩ ya kw'oko kwake. Kwaka ngũkũlye ĩkũlyo, Bwana President, ngũkũlye atĩĩ, etha yu Murkomen we woka watũnenga ta youth ĩ, analika ngewanĩ, mũvĩlanĩ, kana kĩla kĩndũ kyonthe ĩ, Murkomen kweli, ũũ nĩtwĩsa ũtonyana nake nthĩnĩ wa iwanza? Ũũ nĩtwĩsa ũkowezana nake naĩ mũndũ wa siasa? Kwoou kĩla ndonya ũneena mũsumbĩ, kĩla wamina ĩka ũmũnthĩ, ithyĩ ta Akenya kana ithyĩ ta analika, tũineanĩwa nĩ ma CS ala maku wemĩthw'a weka ata, wemĩthw'a wamina ũsakũa mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ. Kĩla kĩngĩ ndineenea nthĩnĩ wa Ũkamba mũsumbĩ, wakĩta ũtũkũanĩsya ĩkwasĩ na walĩku. Yaani waumie ĩkwasĩ mũthanganĩ, no walĩku wa ũtũnga nthĩ. Nũndũ wa kwĩmbĩthw'a ma CS ala ũnatũnengete, ũnatũnengete elĩ. Twamina kũisya kũkovikĩa ũmũnthĩ ala onthe wapoindĩte. Penina Malonza nĩwamina kwĩkua nza. Mũndũ ũla wamina ũtũngwa nĩ Doctor Alfred Ngenga Mutua, e weka nthĩnĩ wa cabinet yaku. Ĩngĩ ĩtambya ya kwolota maminista kuma kyamanĩ kya ODM yethĩwa yĩkĩa ene nthĩ ingĩ kĩũyũ, na kwĩthĩwa ĩlembeta ya Ũkamba nĩyo minista ũmwe ũla wonekaine wĩ mwanya. Maweta kana ĩĩ nĩ mĩsingi ya kĩũteti na matambya nĩmatonya ũlea ũtethya nthĩ ĩno ya Kenya. Na ĩngĩ ĩtwona kĩla mũsumbĩ weeka, lakini yo ĩla wĩw'aa kalata kathaũkawa design ĩsu, ngandekekwa ũndũ nelenge nthĩ. Yu kamba ũndavya mũndũ ta John Mbadi, yani ekwa treasury kiang'ai, yani aũme nĩmũkũlya treasury, Mbadi e treasury. Iwe, mbesa kweli tĩsa ũsyona? Tũona yu kweli. Aya, ODM nona vu valukwe masee atatũ vau maatĩanĩe u. Kũkĩ, no siasa siendee vaa, yani no changanya, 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 changanya. Kale mbalasi yo ĩkũya vaa. Kũu mbalasi no yo ĩkũendeea na ũvũna vaa, mwene nĩ na thĩna. Kũu ndiatĩasye, 2027 ndĩ vaasa. Kũu mambo ũthoo kalata syoo, lakini ithyĩ tũinathĩrĩka bado. Nĩ expect ya none at least ve mwanarika ũmwe kana elĩ atatũ o vau. No, tiw'o? Na masiara? Nĩw'o. Tetha twone anarika elĩ atatũ o vu, tĩmanthe ve ka change. Lakini yu ĩ, katha ũkũu, Mbadi uma vaa yetwa vaa, Murkomen ĩtũngwa vaa. Ai, eka. Tũkyene, tũkyene mũno. O ĩngĩ, vaa maileana vanene na ĩtambya ya kwenda ũthengeanĩsya silikalĩ na ngalĩko ya ũlei, maweta mo ta amũika nĩ kĩndũ kĩla matesa ũkwata mbau, kwĩthĩwa President William Ruto aendee na ũmantha ũnyanya wa kũmina andũ ala matonya ũkosoa nthĩ ĩno ya Kenya. Ĩndĩ noonie kiongozi wa ODM Raila Odinga. Ithyĩ tũyenda dialogue, nũkwenda. Kũu kĩla kĩũmaanisha bado aendee na ũkita kyama kye kĩthĩ silikalĩnĩ. Nũndũ weka masaku mala maĩkwa ma ODM, na andũ ma ODM, na ĩtĩ ũlea dialogue. Na ũndũ Raila nũkwenda dialogue na we the head of ODM, Kĩla kĩũmaanisha bado no siasa siendee nthĩnĩ wa Kenya, vai ũthũkũmi tĩĩsa ũthũkũma. Kana endee nĩ mwana ata? Tĩĩsa ũthũkũma ĩla nũndũ ĩ siasa, siasa syĩvo. Nũndũ ngwana weki andũ ma ODM. Na ODM yekwenda dialogue. Na ithyĩ ta youth, tĩya dialogue nthĩnĩ wa silikalĩ. Twĩna a lot of dialogues ila itaatũtethya nthĩnĩ wa silikalĩ. Kwoou nĩ asiata. Bado nĩ siasa siendee Kenya, mayĩsa ũtũthũkũma, and we need kwĩtha twĩ nthĩnĩ ya demonstration and we do support it. Ruto must go. Ruto no wenukie. Power. Power. Gen Z power. Power. You, Bwana Rais, tunakuheshimu, yani, sijui tutakuomba aje. Tunaona hadi maandamano tu ndio itatusaidia. Ndio at least tusikie. Wewe toa taxes. Na hao watu wanacheza hizo cards, wanakuadvise, wanakuambia ukiweka huyu mtu, ukimuingiza hapa ndio serikali itakuwa. Acha tukuambie, economy ndio mbaya, sio watu hao wakubwa. Economy, ukisikiza economy, kila kitu itakuwa sawa. Yu kĩla kyeteletwe vanene nĩ ũneenany'a mbungenĩ wa kũmathũngũlũla ala molotetwe kũtw'ĩka maminista na kũmanya kana onthe nĩmeũvĩtũkĩthw'a kana nĩmekwĩanĩa kĩthiminĩ kya kũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya ĩũlũ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũtongoi. Ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kũtangaasya masyĩtwa 10 ala wendekethya kũthũimwa nĩ mbunge nene nĩ kana kũlika nthĩnĩ wa nzama yake ya maminista, ene nthĩ na atongoi nĩmaumya mawoni kĩvathũkany'o, vala atongoi ma kyama kya ODM makwata mbau ĩtambya yĩu ya Mũsumbĩ William Ruto, namo ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmaleana vanene na masyĩtwa ala mendekethw'a kwĩthĩwa nzama ya maminista, maiweta kana amwe moo nĩ ateti na mayĩsa ũtethya ene nthĩ kũmina mathĩna ala mamekũmbĩlĩte. Vala mekwenda mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka aũngame na ene nthĩ na ndakatate kũlika silikalĩnĩ ya William Ruto, ĩndĩ aendee na ũtetea ene nthĩ. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Atongoi na ene nthĩ nĩmaumya mawoni kĩvathũkany'o ĩtina wa kũtangaswa kwa masyĩtwa 10 ala mũsumbĩ wamina na kũtangaasa endekethetye methĩwe nthĩnĩ wa nzama yake ya maminista. Amwe ma masyĩtwa nĩ ndongoi sya ngalĩko ya ũlei na mũno kyama kya ODM, vala kyama kĩĩ kya ODM kyathokya ĩtambya ya mũsumbĩ meiweta kana atongoi ala manyuvwa kuma kyamanĩ kĩu nĩmeũthũkũma Akenya ũndũ vaĩlĩte. Nĩ ũvuũkyo kwa awau sivitalĩnĩ wa Masakũ ĩtina wa manasi kwĩkĩĩsya vaasa mũkomo ũla manavangĩte ĩtina wa ngavana Wavinya kũneena namo na kũvikĩĩa wĩw'ano. Kĩĩ kyawetwa ĩtina wa ngavana Wavinya kũtwaĩĩsya ũneenany'a na andĩki ma maũvoo na matakĩtalĩ aa vamwe na maovisaa angĩ anene nthĩnĩ wa ũvonge wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ kauntinĩ ya Masakũ na angĩ kuma ngwatanĩonĩ ya Manasi Kenya vaa kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Ngwatanĩo ĩĩ ya Manasi kauntinĩ ya Masakũ ĩneena ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya ũla watwaiwe mwakonĩ wa White House na ũla wĩvikĩtwe nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ nĩyavĩie ĩtheka mũkomo ũla wĩvanĩwe kwambĩĩsya ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Maelesya kana mawendekethyo moo nĩmeanĩw'a na yu vai kĩtumi kĩanĩu kya ũtwaĩĩsya mũkomo. So, as Kenya National Union of Nurses, Machakos Branch, we do hereby call off our strike. The strike was supposed to kick off today midnight, and we are happy our employer came on board. Otherwise, we were very prepared. Basically, we had issues with the number of nurses working here, 'cause a good number had already resigned. On that item, I'm glad our employer has agreed to employ more than 200 nurses, to be precise, 241 nurses. We had an issue with supplies. We've had a good meeting with our employer, and we've agreed that supplies will be quarterly, and our employer has even agreed to commit the FIF into the supply so that our patients can be able to be attended in the right way, at the right time, and appropriately. Nake ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ndaneena ĩtina wa ũmbano ũũ nĩwaĩkĩĩthya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa ũiiti nĩkũthĩnĩkĩa mathĩna onthe ala manookĩlĩtw'e nĩ ngwatanĩo ĩno ya Manasi, ta kwongelanga manasi, ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya kana nĩkweethĩwa ndawa sivitalĩnĩ na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma ũthũkũmi. These are the issues that we agreed: shortage of nurses. We did interviews more than a month ago. We have agreed that we are going to release letters for 57 nurses who were interviewed and selected. They are expected to report on duty on Monday, 29th, 2024. The county government of Machakos has committed to replace the additional number of 326 healthcare workers, where 183 are nurses who have exited from the service. The advertisement will be placed in the Machakos County website. Interviews and selected officers will be expected to report on duty on 17th September 2024. Ũũ wĩtha wĩ ũvuũkyo mũnene kwa ekali ma Masakũ ala mesaa ũkũnĩka vanene etha mũkomo ũsu nũĩsaa kũtwaĩw'a. Lack of adequate medical supply, that we have been supplying medicine quarterly. What we have agreed here is also that we must take care of our medicines at the hospital because we are having a lot of losses, yeah, and not proper billing, and we have agreed, all of us, we must do that together. The county government of Machakos increased budgetary allocation for health products and technologies for the current financial year. The county government of Machakos will have recruited a total of 240 nurses by 30th September. The county government of Machakos has committed to pay arrears for the total of 422 health workers who were promoted last year in a phased manner of 20% commencing 30th August up to 31st December 2024. The 20% will be based on the number of beneficiaries. The county government of Machakos is committed to negotiate nurses CBA upon receiving guidance from the Ministry of Health, Council of Governors, and the Ministry of Labour and Social Protection. Daniel Mwongela, kuma vaa nza wa mwako wa White House, kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea mũndũ Daniel Mwongela, ĩndĩ tũtatamba kwosa ũthũmũo mũnini, twenda kwosa woni wake Gregory Muthama. Aĩtye kana it is true said politics is a game, na akasya kana nĩwonie Opiyo, Joho, Mbadi, Oparanya being nominated CS. Na yasya, I want to encourage Kalonzo Musyoka to stand firm in opposition, na ĩndĩ ayasya ose mũndũ Honorable Babu Owino na Edwin Sifuna maendanie ĩmwe, na yasya, and I assure you 2027 Kalonzo will take it. Na ĩndĩ aĩtye aumĩte ngalĩkonĩ sya Wape Outer Cheleni Massive kũu o kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũndũ Gregory Muthama nũndũ wa woni waku. Twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu vaa wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbaa yĩ seo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene, na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe nĩ nyoo. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, Ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kenda tũsonge na mbee. Andĩki ma ũvoo vaa Kenya ũmũnthĩ nĩmakwatĩanĩa ũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo kũleana na meko mathũku kana kũũmĩw'a yĩla me wĩanĩ woo, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ kwĩthĩĩtwe na mũsukumo wa kũkosoa ũtongoi wa Kenya. Mĩatĩanĩo ĩno yatwaiwe isionĩ ta taũninĩ wa Masakũ, Makueni, Ilovi, Mombasa, katĩ wa kũngĩ vala aandĩki mathingĩlĩĩla vata wa ũthasyo na ũseseei ũthũkũminĩ woo. Kavindanĩ kau, nguthu ĩngĩ ya aandĩki nĩyathokea mũandĩki mũnyanyae Catherine Wanjeri mũsyĩ kwoo kũũya Kiambu, ũla ũnaũmĩiw'e nĩ maovisaa ma volisi kaũndĩnĩ ya Nakuru e wĩanĩ ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo. Nake Isaiah Mũngũti, ũla nĩ wokili wa maũndũ makonetye ũthasyo wa ũnyaĩĩkya wa maũvoo, nĩwaweta ve na ilungu sya kativa ka Kenya inengete ũthasyo wa aandĩki kũthũkũma na kũmanyĩthya ene nthĩ, na kwoou nĩ mavĩtyo kũmasiĩĩa matambyanĩ ma ũthũkũminĩ woo ta aandĩki na anyaĩĩkya ma maũvoo. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Nĩ matambya ala moneka isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya, aandĩki ma ũvoo maitwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya kũsukumĩĩa mũuo na ũthasyo wa ũthũkũma wĩa woo wa ũandĩki. Mailana vanene na mĩtelemangany'o yĩla maendee na ũthũkũma wĩa woo kana matĩsya. Tũitonya kũendeea twĩthũkũma tũitĩsw'a, nũndũ matĩsya aya mekũka kwa aandĩki ma ũvoo nĩ nzĩa ya silikalĩ mũndũ ũla ũnenganae ũvoo aeke kũũnengane. Kazi yetu ipewe heshima juu sisi hatuna silaha yoyote tunakuwa tunabeba, na ile tunaomba ni askari watuchunge. Aa maiweta kana maĩsa ĩtĩkĩla kũsyoka ĩvindanĩ ya tene yĩla kũtaĩ na ũthasyo wa ũandĩki wa ũvoo, kwĩthwa kativa ka nthĩ ya Kenya kamanengete ũthasyo wa kũthũkũma wĩa woo na waĩlu. Katiba nĩyatũnengie mwĩao wa ũthũkũma, na nĩenda kwasya silikalĩ nĩmethĩĩtwe kwa ĩvinda yingĩ matũnengete freedom ya ũthũkũma. Kwoou tũikende kũsyoka myaka yaĩ ya tene. Ĩngĩ nĩmaumanĩa vanene mavithũkĩa kana kũũmĩw'a na kũvũwa yĩla me wĩanĩ woo, vamwe na kwasya mĩio yoo ya ũthũkũmi. Maileana vanene na matambya ma maovisa ma volisi kũtũmĩa vinya kũmathĩny'a kana kũmanyamasya maendee na ũthũkũma kũmanyĩthya mwene nthĩ. Mwini wa reggae wĩtawa Lucky Dube aisye, "You can kill the prophet, you can kill the messenger, but you can't kill the message." Lakini nĩtũvoya bado message mũikowe. Twenda bado na serikali ĩlikĩle katĩ na twone andũ ala manathie madam ũũ kwatĩtwe na makatwawa kotini. Wewe unayeandamana, unatoka huko na unaamua kutupa jiwe kwa mwandishi wa habari, ama wewe polisi ambaye umekuja kukabiliana na waandamanaji, basi itafikia wapi kwamba sasa unaachana na waandamanaji, unageuza mtutu wa bunduki kwa mwanahabari? Kwoou tĩkũlya serikali ya Kenya Kwanza ĩla ĩtongoew'e nĩ President Doctor William Ruto asisye maũndũ ta asu. Ĩla mũandĩki ũkwathwa ĩ kĩsasi kĩĩ, nĩ metho ma mwene nthĩ meũvw'ĩkwa. Nou nũndũ tũtetĩkĩla ithyĩ ta aandĩki ma ũvoo. Kaũndĩnĩ ya Kiambu, aandĩki ma ũvoo maithokea mũandĩki ũmwe ũla ũnaũmĩiw'e kwa ĩsyĩtwa Catherine Wanjeri, ũla wonekae na ndeto ngito kumana na kĩla kĩendee na ũmwĩkũmbĩla atatonya ũlika wĩanĩ na aendee na ũthũkũmĩa maũndũ o manini mũsyĩnĩ kwoo. Apparently, as you know that We need to be working every day to put bread on our table. As you can see, it's like our parent would not say that I'm a liability to them, but I feel as a liability to them because I've been working. But now I'm under the care of my parents, and it's not have been an easy journey, but I believe and I hope that whatever has been happening and whatever truth that we need as journalists is going to transpire and is going to come out as soon as possible. Nyinyia wake vamwe na andĩki ala methokete mũsyĩ ũyũ nĩmenda silikalĩ ĩendee na ũsukumĩa kwosewa matambya metu ala manosie matambya ma kũmũũmĩsya, maiweta kana nĩ ĩtambya ĩla yĩendee na ũtwawa mbola na kwĩthĩwa yĩ ũvathũkanu na mĩao. Nataka serikali ichukue jukumu kuliko kwa juu ya Wanjeri. Sasa juu sina mtu mwingine wa kunisaidia. We are therefore asking the relevant government agencies to expedite the arrest and arraignment of the errant police officer in a court of law, failure to which we shall institute private prosecution against the trigger happy officer who happens to be known. Wakili Isaya Munguti nake aiweta kana katiba ka nthĩ ĩno ya Kenya kena ũthasyo kana nĩkanekanĩte ũthasyo wa ene nthĩ kũmanyĩthw'a, na kĩĩ kĩkatonyeka ethĩwa andĩki ma ũvoo makathũkũma na ũthasyo na mũuo mwingĩ, na vai waĩlu maendee na ũvĩngĩĩswa ĩla me wĩanĩ. Twatatũlilya katiba kaitũ kena protections mbingĩ mũno ila kanengete andũ ma media. Na kĩndũ kya mbee watatũlilya Article 33, nĩyo ĩnenganĩte kĩndũ twĩtaa freedom of expression, vala mũndũ ena mwanya wa kwĩthi express, kũnengana information kuhusu kĩla kĩendee. Na ĩndĩ ĩ katiba, specifically in Article 34, nĩneenete kuhusu freedom ya media. Kwoou media mena mwanya wa kũcover event mate kwĩkata, mate ũkwatwa kana mate kũnyanyaswa. Article 35 nĩ kũneena kuhusu access to information, ĩla ĩkũweta mwananchi ena mwanya wa kũ access information. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, no ũseo tũkasyokeleela maũvoo twĩtũ na ũnengeleelya, lakini mooka kwa nzĩa ĩtaĩlĩte na tũyĩtya ũekeo nũndũ wa ũu. Ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kũtangaasa masyĩtwa 10 ala wendekethya kũthũimwa nĩ mbunge nene nĩ kana kũlika nthĩnĩ wa nzama yake ya maminista, ene nthĩ na atongoi nĩmaumya mawoni kĩvathũkany'o vala atongoi ma kyama kya ODM makwata mbau ĩtambya yĩu ya Mũsumbĩ William Ruto, namo ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmaleana vanene na masyĩtwa ala mendekethw'a kwĩthĩwa nzamanĩ ya maminista, maiweta kana amwe moo nĩ anasiasa na mayĩsa ũtethya ene nthĩ kũmina mathĩna ala mamekũmbĩlĩte, vala makwenda mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka ongame na ene nthĩ na ndakatate kũlika silikalĩnĩ ya William Ruto, ĩndĩ aendee na ũtetea ene nthĩ. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Atongoi na ene nthĩ nĩmaumya mawoni kĩvathũkany'o ĩtina wa kũtangaswa kwa masyĩtwa 10 ala mũsumbĩ wamina na kũtangaasa endekethetye methĩwe nthĩnĩ wa nzama yake ya maminista. Amwe ma masyĩtwa nĩ ndongoi sya ngalĩko ya ũlei na mũno kyama kya ODM, vala kyama kĩĩ kya ODM kyathokya ĩtambya ya mũsumbĩ meiweta kana atongoi ala manyuvwa kuma kyamanĩ kĩu nĩmeũthũkũma Akenya ũndũ vaĩlĩte. The people of Suba South are particularly happy that one of our own has been appointed as the Cabinet Secretary for National Treasury and Planning. We thank His Excellency the President for that honor, and we look forward to continued close cooperation with him and his government. We are extremely happy that the ODM party has finally agreed to work with the government formally. O na wĩ o vo, nĩ kana mũyumbe wa Mathare Andon Oluoch nĩwaweta kana ĩtambya ya imwe sya ndongoi kuma kyamanĩ kĩĩ kya ODM kũlika nthĩnĩ wa silikalĩ, kĩeleelo kĩĩ kũtangĩĩa William Ruto, ĩndĩ kĩĩ kwenda kũtangĩĩa nthĩ ya Kenya, vala waweta kana maina ũsevuso ya amũika ma Gen Z na ala methĩĩtwe maitwaĩsya mĩatĩanĩo mayenda kũnyuvwa nzama ĩngĩ nzaũ ya maminista. Na mwene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmaleana vanene na masyĩtwa ala Mũsumbĩ William Ruto wendekethya kwĩthĩwa katĩ wa nzama yake ya maminista, vala maweta kana mũsumbĩ ndanethukĩĩsya kĩo kya ene nthĩ na kũkĩnenge ũito. Maiweta kana amwe ma masyĩtwa ala mendekethw'a nĩ ma anasiasa na mayĩsa kũthũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, vala makwenda mbunge ĩvalũkye masyĩtwa asu. Ruto nĩwangengie na andavisye ndeto syaĩ mũyo, na nĩsyo syatumisye ndimũkũnĩa kula. Ndyaasyona. Nũnatũkengithye ta Gen Z. Atwĩa nĩwavunja cabinet, na wĩto ũla tweetĩtye ta Gen Z twaĩtye, rĩu kwenda politician katika cabinet ĩsu. Kalonzo, syĩndũ ila, sarakasi ila mũndũ wĩtawa William Ruto, na Raila mendeesye ekana nasyo. Kĩndũ kĩĩ wanenge mũndũ wĩtawa Mũtũa, Kitui twĩ na industrial area, Masakũ na kũla kũngĩ kw'onthe. Twĩsĩ amũnenge leba ĩtetee ũvaa Kitui. Wĩthĩa ti kwambĩĩa kwangaisya mangavana na andũ ala monthe andĩke vaa Kitui. Nĩmamwenda mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ongame na mwene nthĩ na ndaketĩkĩle kũmelw'a nĩ silikalĩ ya William Ruto. Kĩla ngwona silikalĩ ya Kenya ĩendee kũũmĩsya andũ ma mũika, na ĩendee kũũmĩsya mwene nthĩ ũla wĩna myaka mĩnini, nũndũ wasisya kambineti ila siũsakũwa kuma ĩvinda ya Kibaki auma ũtongoinĩ, mosanaa o andũ ma siasa, na kĩla kĩngĩ mũndũ enengwe ministry ũte na mavalũa mayo. Ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe ya kũvalũkya silikalĩ kana kũvalũkya ũthũkũmi wa silikalĩ. Kĩndũ kya mbee ngũtũla Raila makosa nĩ ongama ta opposition na twĩ mũsapoti. Nĩwendaa elika silikalĩnĩ na ekilya. Yu ndonya kũkũlya Kalonzo wa Musyoka, myaka ĩsu yonthe wa support Raila nĩ myaka mbingĩ mũno. Na Kalonzo wa Musyoka, ta wĩ mwana witũ, nĩtũkwenda ũngame na ũla ũkweli. Ndũkakusĩthw'e nzĩa ĩngĩ nĩ Raila, nũndũ we nĩwe wĩmanzĩaa, na nĩwe ũmanzĩaa andũ make ivĩla. Nake seneta wa Busia, Okiya Omtata, nĩwaleana vanene na ĩtambya yĩu ya Mũsumbĩ William Ruto. I am today calling on the people of Kenya and I'm stating that my position is that that government the president is trying to establish and force down our throats is unconstitutional, even in terms of merit. Nĩ mawoni ma ene nthĩ kuma vaa mũsyĩnĩ wa Kitui kũkony'a masyĩtwa ala mavikĩa na kwendekethw'a nĩ Mũsumbĩ William Ruto, ala ũkwenda methwe nthĩnĩ wa nzama yake ya maminista, vala makwenda mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka avikĩe kũũngama na mũũngamo ũmwe, meiweta kana yu ngalĩko ya silikalĩ nĩyavikĩa na kũmelya upinzani, na no mũvaka mũtongoi wa kyama kya Wiper ongame na ĩvĩndĩ ĩmwe na kũtetea mwene nthĩ. Ndilivota Vingwa Mũvoo, Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩsonga na mbee, asyai na ene nthĩ ma Mbuvo sub-kauntinĩ ya Kathonzweni, kauntinĩ ya Makueni, nĩmatwaĩisye maandamano nginya sukulunĩ wa sekondalĩ wa Saint Michael Mbuvo. Maendeea na mwalimũ mũnene wa sukulu ũsu kumana na kĩla meũweta ta wĩthĩĩtwe na ũtongoi mũthũku. Asyai na ene nthĩ asu mamba ũvinga lelũ wa kuma Wote kũenda Makĩndũ, na kuma vau meelekela sukulunĩ ũsu makamũvetange mwalimũ ũsu ateo masiĩĩwa nĩ maovisaa ma volisi. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Nĩ asyai ma sukulu wa Saint Michael Mbuvo vamwe na ene nthĩ makĩvinga lelũ wa kuma Makĩndũ kũthi Wote kũleana na ũtongoi mũthũku wa sukulu ũũ. Nthĩnĩ wa ũneenany'a na amwe moo, nĩmatũla mũtĩ mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ wa Saint Michael Mbuvo nũndũ wa kĩla meũweta ta kwĩthĩwa ateũmanenga ndaĩa, na ĩngĩ mwalimũ ũũ kwĩtha avingĩte metho ĩũlũ wa mĩtuo ya amanyĩw'a ala meũwetwa ta matiĩte sukulu makaendaa ũnyw'a nzovi sokonĩ wa Mbuvo, ũndũ ũla mekwasya nũtumĩte kĩsomo kĩtheea mũno sukulunĩ ũũ. Huyu principal alikuwa anatusi wazazi. Kitu cha kwanza, hakuji shule. Haonekani shule, anakaa miezi, anakuja siku moja, saa ile anakuja kuokota pesa. Last year, wakati form 4 walifanya mtihani, aliwaahidi ya kwamba watapita mtihani. Na akawaambia sio lazima wasome. Na watoto wakaambiwa wakuje na smartphones. Na walipokuja na smartphones, walipata D, mean score ilikuwa 3.5. Hii shule yetu itaisha tukiangalia. Ukienda Mbuvo saa 3 usiku utapata ni wanafunzi kutoka Mbuvo Secondary. Wasichana kwa wavulana. Hii shule fence imeisha. Watoto wetu wanakula vibaya. Juzi alileta akasema, akaambia watoto, "Wacheni niwapikie mchele, sababu mnasema mnaenda juu hii shule inapikwa githeri." Aliambia ati huyu mwalimu wakati alikuja hapa, alisema watoto wote watapita mtihani kwa sababu yeye mahali alitoka. Alipokuwa akiongea mwalimu mkuu alisema hivi, "Watoto si lazima nyinyi msome, sababu mimi niko na all networks. Na mkuwe smart, mfunge tai, muweke socks vizuri na mkuwe na uniform. Na si lazima msome." Sasa sisi wazazi tukaanza kushangaa. Ilipobaki wiki moja ndio wakuje kufanya mtihani, mtoto wangu alikuja nyumbani akaniambia, "Mum, mimi nataka smartphone." Ni ya nini smartphone? Akaniambia, "Tuliambiwa tuende na smartphone kila mtoto juu tuone venye tutafanya mtihani. Hamtafanya bila smartphone." Mtoto akaanza kulia. Sasa ikanibidi mimi nimwambie, "Rudi shule, nitafute smartphone." Angĩ nĩmeũtũla mũtĩ mwalimũ ũũ kwa kwĩtha aithamasya athũkũmi na kũvuta ala maumĩte kĩsionĩ kĩĩ o na mate na mavĩtyo. Akienda sisi hatuna Hatuna shida na shule. Hii shule walimu wanadhulumiwa na huyo principal. Watoto wetu wanashinda wakitusiwa. Walimu wanashinda wakihangaishwa. Juzi tulikuwa na mwalimu mmoja hapa alikuwa ameanguka juu ya kupigiwa kelele na huyo Kwale. Nĩmaweta kana kĩthito kyoo kya kũmantha ũsũngĩo maovisinĩ ma kĩsomo kĩthĩĩtwe kĩisyaa matunda, vala matĩsya kũvetanga amanyĩw'a kethĩwa mwalimũ ndevetangwa sukulunĩ ũsu. Ambayo hiyo shule haijawahi kuwa kama hiyo. Kuna mass transfers ya watoto. Alipokuja tulikuwa na watoto 640 na 49, na saa hii ukienda hapo uchukue roll 48. Yes. 201 wazazi wametoa kwa sababu shule yetu haiendelei mzuri. Nataka kusema ya kwamba sisi tulichukua hatua ifuatayo. Tuliandika mabarua, tukapeleka kwa maofisi, tukisema hii shule ikuje iangaliwe. Wakati shule ilikuja ikaangaliwa, wakati waliona kuna makosa, sijui ni kama alimwanga pesa. Hiyo maneno ikaisha hivyo. Kĩthito kitũ kya kũneenany'a na mwalimũ kĩnasyaa matunda ĩtina wa kwĩthĩa ovisi wake wĩ mũvinge. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ amwe ma maũvoo ala tweethĩwa ĩndĩ tũkũmbanĩisye vaa mesanĩ ya maũvoo nthĩnĩ wa Mũtongoi TV makonetye mĩatĩanĩo ĩla yĩendee vaa nthĩ ya Kenya. Saa 2 na ndatĩka 10, na ũsu nĩw'o mũthya wa Vilingi wa Maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda. Syelelika mwendonĩ wa saa 3:30, nĩtũkwalũka na maũvoo mbeange kwa oyu. Tiwa nesa.